SAMES no UNFPA asina akordu atu suporta ai-moruk produtivu ba SAMES. Serimónia asina akordu kona-ba suporta ai-moruk produtivu husi UNFPA ba SAMES ne'e hala'o iha salaun SAMES Kampung Alor, Dili, sesta-feira, loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Precia Arifin Cabo hateten, asinatura datoluk ne'e hanesan momentu istóriku ida ba Timor-Leste, hanesan kompromisu firme husi governu ba nesesidade nasaun nian, kona-ba sasán saúde reprodutiva nian, no ba medikamentu saúde ba inan nian. Nune'e UNFPA kongratula ba governu Timor-Leste ne'ebé iha inisiativa aloka rekursu akizisaun ba salva moris, ne'ebé hatudu importánsia fundamentál ba saúde seksuál no reprodutiva iha Timor-Leste, no reprezenta mós konkretizasaun ba kompromisu sira ne'ebé hatuur ona iha estratéjiku seguransa saúde seksuál reprodutivu no polítika nasionál planeamentu familiár. Leste, as it represents a firm commitment from the government towards the country's needs in terms of life-saving reproductive health commodities and maternal health medicines. Asinatura akizisaun parte datoluk ida-ne'e, ou third party ne'e, hanesan momentu istóriku ida ba Timor-Leste, hanesan kompromisu firme husi governu ba nesesidade nasaun nian kona-ba sasán sira saúde reprodutiva, no mós medikamentu sira ba saúde inan nian. And let me take this opportunity to congratulate the government of Timor-Leste for its pledge to allocate domestic resources for the procurement of these life-saving items, which shows the critical importance given to sexual and reproductive health in Timor-Leste, and also represents the materialization of commitments made in the Estratégia para a Segurança dos Produtos de Saúde Reprodutiva and the Política Nacional de Planeamiento Familiar, both supported by UNFPA. Nune'e ha'u hakarak aproveita biban ida-ne'e hodi kongratula governu Timor-Leste ba inisiativa atu aloka rekursu doméstika sira ba akizisaun sasán sira salva moris nian, ne'ebé hatudu importánsia fundamentál ba saúde seksuál no reprodutiva iha Timor-Leste, no reprezenta mós konkretizasaun ba kompromisu sira ne'ebé hatuur ona iha estratéjiku seguransa produtu saúde seksuál reprodutiva no polítika nasionál planeamentu familiár ne'ebé apoiu husi UNFPA. Entretantu, Diretór Ezekutivu SAMES, Santana Martins, agradese ba ekipa UNFPA no SAMES servisu balun ne'ebé mak iha armazenamentu no distribuisaun ne'ebé iha nafatin husi UNFPA. Hanesan instituisaun ne'ebé mak iha faze dezenvolvimentu, nakloke nafatin husu tulun ba parseiru sira. Esforsu ne'ebé mak governu hahú iha tinan ne'e, Timor-Leste iha komitmentu aloka orsamentu tuir komitmentu ne'ebé mak iha. Agradese mós ba iha ekipa husi UNFPA no mós SAMES ne'ebé maka prepara eventu ida-ne'e. Maibé mós eventu ida ne'ebé mak ita prepara ho tempu ida naruk tebetebes tuir ita hatene. Loloos ita tenke hakarak avansa ita-nia akordu ida-ne'e iha inísiu trimestre tinan ida-ne'e. Maibé tanba asuntu balu ita tenke atrazu ba to'o iha trimestre dahaat ninian iha tinan ida-ne'e. Hanesan ita hatene katak iha tempu barak UNFPA apoiu ita, liuliu ba iha provizaun sira aprovizionamentu ninian ba komoditi planeamentu familiár, mai to'o mós servisu balu ne'ebé mak ita iha jestaun armazenamentu mós ba to'o iha distribuisaun mós ita nafatin hetan apoiu husi UNFPA. Ha'u hanoin katak hanesan instituisaun ne'ebé mak iha faze dezenvolvimentu, ita nakloke an kontinua husu tulun apoiu husi parseiru sira-ne'e. Espera katak ho esforsu ne'ebé maka governu hahú tinan ida-ne'e, ita iha komitmentu aloka orsamentu. Tuir komitmentu ne'ebé mak ita iha, orienta ba ita katak loloos kada tinan ita tenke aloka ona orsamentu ho montante porsentajen balu, to'o momentu bainhira maka governu tenke hola responsabilidade tomak ba kompras komoditi planeamentu familiár. Iha oportunidade ne'e, reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Precia Arifin Cabo, akompaña husi Diretór Ezekutivu SAMES, vizita armazén SAMES, no haree mós ai-moruk sira ne'ebé menus ona. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.